Zoila, mi antigua confidente en los días malos. Te recuerdo, adolescente, nunca te cansaste de sorprendernos con tus bromas pesadas. No te conmovían nuestros ataques de nervios y llantos. Recuerdo en las noches cuando nos atraías al bosque para contarnos historias de terror. Pero mi visión de ti fue cambiando cuando irrumpiste en el comedor. Con tu torso semidesnudo te dirigiste a mí. Ahora, eras aquel hombre fuerte y dulce que me atraía. Durante 3 veranos fui tuya, pero aquel cobarde abandono tuyo fue la más desordenada y trágica de mi vida. Estoy... Se entera tu padre. Mañana buscaré esas hierbas que me dijiste. Debes tomar una decisión antes de que tu estado se vuelva irremediable. ¡Zoila! ¡Zoila! Y yo envidioso, mezquino, egoísta. Sin embargo, mucho me ha de ser perdonado, porque mi amor te perdono mucho. Por ti, solo por ti, Ana María, he conocido el amor que se humilla. Resiste la ofensa y perdona la ofensa. Si hubieras querido, pero ni siquiera tomaste en cuenta mi paciencia. Nunca me agradeciste una gentileza. Nunca me guardaba rencor porque te apreciaba y conocía más que nadie. Yo, el hombre que tú no amabas,
Fernando, no encuentro ya razón de hacer a mis gestos. Me habías envuelto en tus redes para sentirme viva. Necesité entonces a mi lado ese constante sufrimiento tuyo, que de veces durante mi enfermedad me incorporé en el lecho para escucharte con delicia rondar la puerta que te había velado. Me casé contigo por despecho. Después de un tiempo supe que me eras infiel y quise divorciarme de ti. Me alejaste de mi familia y me traíste a vivir a un lugar ajeno. Antonio, tú siempre tan frío. Mi pobre nuera, he sido yo la única que te ha podido amar. Te amé porque perdoné tu belleza. Adiós. ¡No! ¡No, mamá! ¡No te vayas! Qué bien se amolda el cuerpo al ataúd. En la oscuridad de la cripta,
tuvo la impresión de que podía al fin moverse. Y hubiera podido, en efecto, empujar la tapa del ataúd, levantarse y volver derecha y fría por los caminos hasta el umbral de su casa. Lo juro, no tentó a la mortajada el menor deseo de incorporarse. Sola podría al fin descansar, morir. Había sufrido la muerte de los vivos. Ahora anhelaba la inmersión total, la segunda muerte, la muerte de los muertos.